Nyob zoo na, nyob zoo tag nrho tsoom saib sawv daws yom. Tau ntev ntev los no tsis tau los ntsib nej sawv daws yom, thiab tsis tau khoom los ua movie tso saum YouTube lawm yom. Hnub no ces kuv kuj tau ntsib tus kuv tij laug tus ntxhais ntawm no, kuj xav hais tias kuv kuj pom nws mus thaij thaij tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Kuv kuj xav hais tias hnub no kuv yuav thov nws pab thaij kuv mus saib peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Txhua txhua zaum ces kuv ua movie tso kuv li YouTube ntawm no xwb ces tej zaum nej cov saib yuav tsis tau pom hais tias peb lub teb chaws nws yuav zoo li cas thiab nws noj nyob zoo li cas yom. Ces tam sim no ces kuv thov tus ntxhais ntawm no pab thaij kuv es kuv yuav coj peb mus saib peb lub teb chaws ua liaj ua teb zoo li cas thiab vaj tsev zoo li cas na. Txhua txhua zaum ces kuj yog uas thaij movie xwb, ua raws tej dab neeg los raws tej kev tu siab xwb yom. Tam sim no mas kuv tus txiv ntxawm na yom, kuv txiv tus kwv, nws kuj hais tias pom peb mus thaij thaij no ces nws kuj xav mus thiab no ces uas peb ho yuav mus thaij me ntsis lub neej tiag tiag seb sawv daws ho noj nyob li cas. Ho nrog peb cov kwv tij Hmoob sib tham los seb ho zoo li cas. Hmoob yam tab sis mas nyias nyob nyias lub teb chaws ces nyias coj nyias txawv lawm thiab ces uas peb ho mus saib seb sawv daws ho noj nyob zoo li cas na ib tsoom saib sawv daws. Ces koj tsav tsheb los. Uas ntawm no ces kuv yeej yog nws tus tij laug tus ntxhais tiag tiag li na. Uas sawv daws tsis txhob xav dab tsi ntau thiab. Sawv daws ho nyiam ncig ua ke no ces uas tsis muaj tsheb thiab ces ob leeg khoom ntawm lub tsheb no xwb. Ces uas ho txhob tso tseg thiab ib tsoom saib, txhob maj tawm mus es ho nrog wb ob txiv tub no mus saib seb ho zoo li cas. Tej zaum kuj muaj tej yam uas nej kuj pom dua, zoo thiab los ces tej Tawm plaws ntawm lub zos Hmoob lawm na, no ces sawv daws yeej tseem nyob tsev av os. No txog zos Hmoob na yom, txog zos Hmoob ces wb yuav coj peb sawv daws mus saib peb. Ntawm no ces wb twb tuaj txog zos lawm na, ces uas txog txij ces no ces ho mus saib yim kwv tij Hmoob ntawm no seb xyov puas nyob hauv tsev lawm ne. Lub caij no ces maj maj thiab ces kuj tsis paub xyov puas nyob hauv tsev thiab yom. Ntxim li uas, ntxim li tsis muaj neeg nyob tsev os. No yog tsev av. Koj saib puas muaj neeg nyob, ntxim li tsis nyob os sub. Los los. Saib ces yeej paub tias tsis muaj neeg nyob lawm na. Tsis nyob lawm yom. Tsis muaj neeg nyob tsev yom. Lub tsev no yog ib lub tsev uas lawv muab tso tseg na yom. Muab tso tseg, peb mus saib sab hauv tsev seb li cas. Ub, tiam sis xyov puas tau luag mus. Tsis li cas mas. Tsis li cas los? Li ntawd. Tiam sis mas xyov puas muaj khoom dab tsi tsam lawv khoom pawv lawv hais wb. Li yom. Yog lub tsev uas lawv muab tso tseg na yom, ces lawv kuj tsis nyob lawm. Ntawm no kuj yog peb lub teb chaws tab sis mas lub zos ntawm no kuj tsis yog yus lub zos na yom, ces yus kuj paub tsis txhua thiab. Yus kuj paub tsis txhua thiab ces tej yam twg los yus kuj tsis paub. Tej zaum lawv cov tsev no twb yuav pob na yom, twb yuav pob thiab tej vuas tej los twb poob los. Los peb mus saib sab nraum no lawm. No na, nej saib lub tsev no twb pob tag lawm. Kuj tsis paub hais tias tus tswv tsev no nws tseem mus ua lwm lub tsev zoo es nws thiaj khiav lawm los yog vim li cas yom. Tej tsev no los kuj pob pob li no, peb Hmoob toj siab ces nyob tsev av li no xwb yom, ib txwm nyob tsev av li no. Ho tej vaj loog zeb no los peb Hmoob toj siab ib txwm yom. Peb toj siab ces peb muaj pob zeb, peb ntau ntau xwb ces peb muaj pob zeb los txhim vaj txhim tsev li no. Thiab tsis tas li ntawd los kuv coj peb mus saib ib yam ib lub zeb pob kws ne yom, li tom no. Lub no na yom, lub no yog ib lub zeb uas cov laus ib txwm zom zom hmoov na yom, zom hmoov na yom. Ntawm no yog ob txhib zeb, ntawm no yog ob txhib zeb na yom. Sim thiaj saib, ub, hnyav kawg. Ib txwm cov laus lawv yeej cov no ua pob zeb zom hmoov noj na yom. Kuv tsis paub hais tias nej muaj lwm lub teb chaws nej puas paub thiab cov no yog dab tsi yom. Thiab xws li uas puas tau siv dua na yom, tej zaum uas cov niam txiv nyob rau sab tim ub uas yav tag los lawv tau nyob lub teb chaws thiab toj siab ces lawv yeej tau siv dua lawm. Tej zaum yog cov me nyuam uas hnub nyoog ib yam peb ces tej zaum lawv yuav tsis tau pom dua thiab kuj tsis paub hais tias yog dab tsi yom. Ces uas nqes no mus nrad saib yom, zoo li uas lawv tab tom ua kev nrov nrov nrad thiab ho mus saib me ntsis rau sab nrad. Saib seb puas muaj zos Hmoob nyob nram no yom. No kuj yog lub hav xyoob uas loj kawg nkaus li tsoom saib. Nyob zoo os pog. Ncig ua si xwb os. Koj ua tsi na? Cov taum los? Kuj nyob tsis deb ntawm no thiab xwb. Nej nyob nram qhov twg tuaj? Peb nyob nram Tshoom Cab os. Nej nyob Tshoom Cab? Pog, ua thov noog koj me me puas tau os? Noog koj me ntsis puas tau? Xws li lub tsev pem lawv mus nyob qhov twg lawm, lawv ua tsev tshiab rau qhov twg lawv tsis nyob na? Lub ntawd, lub ntawd lawv nyob pem. Mus nyob pem os? Neb noog lawv txheeb dawb los? Twb yog tuaj pom ces ho noog kom paub xwb os, twb tsis paub lawv los. Ces koj cog tau tau tsis tau? Tsev nyob twg na pog? Tsev nyob pem. Koj muaj tsawg tus tub nyab os? Kuv txoj txoj yus, kuv yus plaub tsib tus. Li no mas thiaj zoo a. Nyob li mas tseem zoo ntag los. Ib tug xov ib yam ces tej tus nrhe yus suab puav los tej tus ho los cheem suab puav no ces yuav zoo. No yuav cheem koj no los. Xab mam ni los cheem koj li. Ib tug cem yus mas ib tug ho cheem kom txhob cem yus los ne. Tsis muaj me ntxhais os. Laus laus ces laj laj li. Ua cas na? Yus yug yus ces lawv yeej yuav hlub yus. Laus laus ces laj laj hais lus. Ua cas no? Tsis paub hais lus lawm. Ua cas ua? Muaj ib si os. Ua cas ua? Ib tug neeg ces yeej muaj ib txoj kev nyuaj siab tab sis mas ib yam li tias laus laus ces twb tsis txawj tuag ces nws laj laj li. Es yug coob coob es zoo zoo siab os, koj quaj ib si na, txhob quaj. Los yug yus ces los yeej yuav hlub yus na. Xab maim tshwj ne ces tsis yog li hais lawm. Pog, koj muaj kev nyuaj siab dab tsi os? Kuv ces cov tub tias kuv tsis laus ncaj tsis laus ncees ces kuv twb laj laj. Es koj tseem nrog koj cov tub nyob pob? Kuv nrog los kuv ces lawv cem cem kuv, xyoo no kuv twb tsis nrog lawv noj tsiaj, kuv mus kuv lawm. Muab hais li ntawd yog koj mus koj li cas no koj nyob yus txog lawm los? Kuv ces kuv mus txog twg ces kuv pab luag ua hauj lwm ces kuv noj luag mov. Xws li hnub no ne koj tuaj ua li cas li? Hnub no ces kuv cog kuv kho nws li tau xub xab ces kuv Ces uas muab hais no koj ho mus rau qhov twg thiab koj mus nyob rau qhov twg? Kuv ces kuv txog yim twg ces kuv pw kuv yim twg xwb. Koj hais tiag los hais dag? Hais tiag, hais tiag. Tag kis kuv nyuam qhuav los. Koj mus twg los? Kuv mus kuv puag nram Tshoom Cab thiab. Mus ntxhais los yog li cas na? Mus ua zog, mus nrog ua luag, nrog luag ua hauj lwm nrog luag noj mov tuaj xwb os. Es koj hais tiag los hais dag? Hais no ces mob mob kuv siab li. Tseeb tiag. Kuv ua kuv li xwb, kuv twb tsis paub ua los me ntxhais los. Es yus twb yug tau coob coob ne, es kuv twb tseem hais tias uas yus yug coob coob es ib tug tsis txawj xav los ib tug txawj xav, tus tsis hlub yus los tus hlub yus no ne. Es yus coob coob es me ntxhais, yus coob coob ces khoob tu xwb os, tsis tsheej os. Yuav ib tug hais li ib tug tsis hais li thiaj tsis tag. Yog mas kuv ua ntxhais los kuv tseem tias, niam, thaum kuv mus yuav txiv ces kuv yug plaub tug, kuv yuav ob tug tub tug ntxhais kom ib tug tsis hlub kuv los ib tug thiaj hlub kuv os. Plaub tsib niam tus ces zoo ib yam ces laj laj li os me ntxhais me tub. Ua pog, ua koj ib leeg no lawv kuj muab lawv me ntsis teb koj ua pom? Lawv tsis muab, kuv teb ces lawv cov tub lawv faib lawv tas hauv lawv tsis muaj ib txooj los kuv tsis muaj ib txooj ua los. Ua li koj tsis nrog lawv nyob ces kuv thov lawv cov me tub kuv cog ib qho taum xwb. Yus thov yus cov tub los yog thov cov tub kwv tij? Thov cov tub, thov lawv muab qho nyuam kuv cog taum. Ua kuv twb tsis tuaj cog rau hauv lawv cov xub pob kws yom? Cov niag lawv tias lawv qhov ni muaj muaj cog xyoob lawv tsis cog pob kws lawv kom kuv tuaj cog qhov ni xwb. Tej ntawd lawv cog lawv pob kws tas. No pog tsis muaj tsev los? Tsis muaj, kuv tsis muaj li los. No ces yus taug zos xwb. Taug zos ces dub twg pes pw twg ces tshaib qhov twg ces nrog luag ua hauj lwm ces noj mov. No es koj tsis chiv twg los? Chiv ces kuv ev tus tub li pes thiab xwb. Ces ua koj ho tsis tau nrog, tsis nrog lawv nyob thiab lawv ho tsis tau thaiv qhov rau nyob thiab yom? Lawv yeej thaiv lawm. Kuv tus tub ces nws tias tsam nws kuv ces tsis yog nws li xij lawm niam. Kuv mus ua zog kuv ua tau kuv nqa txiaj los rau nws, nws twb tsis yeem yuav. Nws hais tias nws li kuv tsis yog nws xij lawm nws hais. Ces yog hais li na. Xij niam mas kuj tsis yog thiab, nws yuav txawj laus thiab xij. Yog yus niam, yam li hais os, tej zaum nej cov laus nej ua hauj lwm ntau ces nej ho hais ntau los puav los cov me nyuam yuav tsum tau noog thiab tau noog tsawg me ntsis os es tsis txhob quaj na. Xws li uas tsis paub tiag lub neej no ces tam sim no sawv daws tseem muaj muaj zog sawv daws tseem hais tau tau tab sis uas tsis paub lub neej yav laus xyov yuav zoo li cas thiab tiag. Tus yawg nws tuag nws lam ntxo ces tshuav kuv ib tug. Nyob deb ntsis koj txhob kov ze. Tshuav kuv ib tug xwb ces laj laj li. Yog mus qhov twg os? Es pog no es ua hauj lwm ib pliag no es koj yuav mus qhov twg? Ces ib pliag koj yuav nqes no mus puag nrad, puag nrad ces mus lub roob li puag nrad rau. Ces kuv muaj ib tug me ntxhais nyob puag nram Tshoom Pej. Ces yus ib qho mus ncig me ntsis xwb yus kuj nyob tsis tau ib thaj chaw yom? Nyob tsis tau, kuv lam mus kuv xwb. Es pog, puas kam noog me ntsis txog ntawm nej ne ho yog vim li cas nej ho nyob tsis tau ke, koj puas kam qhia me ntsis rau peb sawv daws tau peb los? Tsis yog, kuv cem xyoo twb nrog nkawd ua hauj lwm, nkawd mus ua zog lawm kuv twb ua nkawd teb, tu nkawd tsiaj txhu tos nkawd tas. Tsaib ni nkawd mus nkawd lawm, nkawd tseg kuv cog cim pob kws tos nkawd, kuv nthua nroj tas nkawd thiaj los, nkawd los ces txawm tsis muaj dab tsi ua peb txawm nyob peb xwb. Txog rau lub caij cog taum tsauj, nkawd cem tus tub cem kuv ib hmo, kuv quaj quaj ces kuv mus kuv lawm tau ob lub hlis, kuv nyob nyob tus nyab tas caij ntais pob kws ces tus nyab ntais pob kws daim teb tom tas ces tus nyab quav kws loj loj ces tus nyab ntais ntais tsis tau ces nws tu tu tsis tau nws pawv ces pawv nyab kwv tas rau tsiaj txhu tas, kuv nyab kuv tas kuv txhu tas tsiaj txhu kuv tu kuv tas yam twg kuv kuv tas txhim txhim na. Tus tub ces yuav cem ces txawm cem ntag lauj. cem tam sim txawm cem yus no los, cem ces cem cem tshaj kom yus nyob li xwb ces yus ces yus lub tsis teem ces Es yog li yus laus yus, nws pheej cem tias yus ua nws tsis zoo no mas, nws pheej cem tias yus muaj ib tug txiv ntxawm tuaj mas tus txiv ntxawm hais tias, nim no koj saib nim no koj ua me yaus xwb. Nim no kuv ua me yaus lawm xwb, kuv niam laus kuv ua me yaus xwb, kuv tsis muaj cuab theej qhov twg, cuab theej tso cov hauv lawm kuv yuav ua me yaus. Ces tus txiv ntxawm tias, nyob mas koj yuav txiv xav los mas. Nyob li mas kuv txawm tias, los los yuav tus txiv, yuav ua nyob li ces nyob mas yeej koj ua me yaus xwb. Yog kuv mas kuv haj tseem yog muaj ob tug tub mas kuv tseem muaj hauj lwm, koj mas koj ua me yaus xwb mas. Kuv txawm teb tias, nim no mas kuv yeej ua kuv me yaus lawm xwb lauj, yog koj mas yuav plaub tsib xyoos thiab koj thiaj tau ua me yaus. Kuv teb nyob li xwb ces tus tub txawm, ces tus tub txawm hais, koj laus twb laus li koj haj nyiam xav kab kuv lub cuab los. Koj twb laus li ni los mas koj haj nyiam los sib xav kab kuv lub cuab theej ni. Ces kuv tias kuv tsis yog kav koj lub cuab theej os, yog nws hais li mas kuv teb li xwb. Ces tus tub txawm los sib cem los sib cem kuv los tsis yuav kuv nyob hauv lub tsev los. Nyob kuv lub tsev mas nws cov phooj ywg tuaj mas, cov phooj ywg tham lus mas kuv txawm yog yuav teb cov phooj ywg los yuav nrog cov phooj ywg khav cuab tshaj ces txhom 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 kuv ces kuv txawm khiav ib tag hmo kuv txawm raws kuv ces kuv txawm khiav kuv mus pw hauv ib lub pab qua kws ces kuv hais tias kuv muab kuv caj dab zawm ces kuv tuag kuv hauv lub pab qua kws tsav, kuv nyiam xav xav tias muaj tej nyob tsam mus ces cov laus laus tsis yuav yus ces yus lab lab ces kuv xav xav ces kuv li pw ib hmos tsev ces tag kis ces kuv thiaj tawm los na, tsis li ces kuv yeej yuav kuv lawm los kuv tsis xav nyob me ntxhais. Tsis muaj ib lub zoo neej ua, tsis tu siab. Kuv ua ntxhais ces kuv hnov koj hais no ces kuv kuj koj kawg thiab. Tus txiv ntxawm ntawd los txawm li nws saib tsis tau yus, hais khib khib yus, yus teb li ntawd los twb tsis txhaum loj, tsis cem. Xws li nej ces nej ua txiv ces nej cov tub tsis tau muaj me nyab ces nej yeej yuav ua niam ua txiv kom ntev lawv muaj nyab ces thiaj li tso lawv los tsev mas es teb li no twb tsis txhaum los cas lawv yuav ua no rau kuv. Nws hais kuv li mas kuv ua sim teb li xwb los kuv tsis khib koj los kuv twb tsis cem koj los. Ces nws nyiam tau tes ntshis kuv ces nws hais, nim ne, koj mus twg koj mus koj, kuv li kuv hwj txaus txaus lawm. Nim ne koj yuav xav kab kuv lub cuab, koj laus koj laus ncaj laus ncees a, koj laus koj twb tsis laus ncaj laus ncees. Nws tsawm ntau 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 ces kuv xav xav ces kuv quaj quaj txaus tas ces kuv mus kuv ib tag hmo kuv mob kuv mus. Ntshe ua ces noj tsiab ces teb los puas lus ces lawv cov hluas lawv tsis xav pub yus khav khav cuab tshaj no ces lawv tsawm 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 yus, yus txhob hais lus kiag xwb na. Lawv tsawm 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 yus ces kuv txawm mus ua lawm ne ces lawv noj lub tsiab ces ua lub tsis rau lawv noj, noj tsiab niag lawv noj lawv 28 ces ua txawm mus tag li. Ces yus twb tsis tau noj tsiab, twb tsis tau noj, tsis txawj ua laus xwb. Txawj ua laus los yog cov tub txawj xav, tsis txawj ua laus los yog cov tub siab tias yeej nyob tau. Yog li ua zoo los yog lawv ho nyiam tsis xwm ces ua hais tus tub hais tias me tub ib xyoos no ces ua plaub tsib teem nyob niag, yuav cem tsawg teem thiab, laus thiaj tus tau lawm no. Ua thov thov thiab los mas twb tsis txhum dab tsi, tsis txhob cem cem ua, ob lub cuab theej nrov nrov ua zoo tag nrho npaum ni, tsis txhob cem cem ua. Ua li nej tus tub lawv tseem nyob qhov twg? Tus tub lawv tseem nyob lub pem, cov teb pem. Koj puas kam hais tias ua, kuv pab hais lawv kom lawv, yog tias nyob tsis tau ua ke los kom lawv thaiv qhov rau koj nyob koj es koj muaj lub chaw pw chaw mus na. Kuv kam mas, kuv kam mas, koj mus hais ces lawv tsis nyiam, lawv tias kuv nyob li ces poob poob lawv. Yog poob poob meej yim ces sawv daws txawm nyob ua ke. Lawv poob poob meej yim ces lawv tsis cem, lawv hais meej. Tab sis kuv xav kom koj ib tug ua niam tais los ib tug ua pog tau lub chaw nkaum na, Yus mus yuav yus me lub lauj kaub tais diav los ua mov yus. Kuv twb muaj 70 tawm xyoo, 75 xyoo, lawv twb tsis nom twb tsis muab txiaj rau kuv ne, kuv twb tsis muaj txiaj noj ne. Kuv maj mam mus ua kuv zog xwb. Ces txawm tias yus ua zog xwb los lawv thaiv qhov chaw yus nyob, yus tau qhov me chaw nkaus nag os. Ua mas lawv twb tsis thaiv mas yus hais li mas lawv cem cem yus, lawv tias yog yus ua li mas rhuav rhuav lawv plhu. Ho yog yus nyob los zoo nkaus sib cuag sawv daws sib nyob tsis sib haum ces ib tug laj laj noog ib tug tham lus tsis sib haum ces me ntxhais me tub noj nplej nqaij twb tsis qab os. Yog mas. Ob lam niaj hnub noj nplej noj nqaij twb tsis qab, twb tsis xav noj ne. Yus twb nqos tsis mus ne. Tab sis yog noj ib diav qab los sawv daws yuav tsum muaj lub suab luag ntxhi, ib tug hais zoo zoo rau ib tug, sawv daws thiaj li muaj lub siab khwv, muaj lub siab noj. Kuv tus me tub ces ib xyoos twb ua nyob li, kuv tseem xyoo twb yog quaj nyob li xwb os, twb tsis muaj ib xyoos yuav zoo no. Yog kuv lam ua ua, kuv lam nyob kuv xwb, zaum no ces kuv tu siab nrho ces kuv tsis liam faj nrog nws nyob. Es koj twb muaj coob coob tus tub ne, tsis nrog muaj coob coob tus mas, muaj coob coob tus los yam twg nws tau tas ces lawv hais tias tau tas ces xim nws thiab. Lawv ces lawv tsis tau dab tsi, kuv nyuj yam twg lawv tau tas nws tau tas. Ces yus txhua yam qub txij qub nteg ces yog tso rau tus yau tus tag nrho thiab. Nyob ntawm nws xib tes ces yog cov hlob ces cov hlob yuav tias ua txhua yam. Nyiam nws ces lawv tsis paub dab tsi lawm, ces xij nws os, lawv hais xij nws. Ces kuv xav kom nej ua tib zoo sib hais, ua tib zoo lam nyob ua ke, xij nws os. Thiaj li ua no ces txom txom nyem rau koj li os. Lam nyob me ntsis ces me ntxhais lam mus ces lam ua ces thaum twg tuag ces xav thaum twg xwb los. Yus ho nyob li no ces yus mus yus tej ntxhais los yus twb tsis zoo nyob li. Yus mus tej ntxhais ces lawv cem cem hais tias yus nyob hnub puas xwb, lawv cem cem hais tias yus nrog tus ntxhais nyob ces yuav cev tus ntxhais faus yus xwb, ces yus twb tsis kam nyob thiab. Tias yus noj tus kua muag thiab yus no mas kuj nyuaj nyuaj kawg thiab na. Yog tias ua tam sim no koj mus, tus lawv mus tso lawv nyob, yus nyob yus twj ywm no nyob tsis ua cas pom. Yus mus nyob yus twj ywm ces yus ces yus nyob yus twj ywm tus tub mus ua zog lawm, ces tus tub mus ua zog lawm. Mas yog tus nyab no ntshe nrog yus niam pog ntshe zoo hais lus zog tus tub puas yog? Zoo hais lus ua mas ces tshuav tus nyab xwb os, ces kuv lam los nrog kuv me ntsis taum ua xwb fab ces kuv lam los. Ua no muab hais los yog tus nws, xws li tias tus tub thiaj tseem tsis tshua hlub koj li tus nyab hlub koj puas yog? Tus nyab ces twb tsis hlub thiab os. Yog chim ni ces yog tus tub cem kuv lawm ces nws hais tias yog nws tsis khiav mas tus tub tsis tshawj kuv na, yog nws khiav lawm mas tus tub tshawj kuv, nws hais nyob li. Nws hais nyob li ces lawv tsis tshawj yus li, xij yus nyob yus, nws cuab theej yus nrog nws ua zoo tas lawm, xij. Nws muaj nws ib tug Hmoob nyob siab siab pom, pom ces yus los nws tsis txhum dab tsi. Yus tsis tau khib nws os, yus tsis tau tsim nws os, ces nws ua nws os, nws yuav txawj laus ib hnub. Kav liam me pog, kuv xav hais tias yog koj kam mus tsev no ces wb nrog koj mus saib nej tsev nrog nej hais lus ib pliag kom ua niam tij lawv hlub hlub koj, koj thiaj tsis laj laj os, leej twg los txawj laus ib yam os. Nws twb tsis nyob tsev lawm, nws mus lawm. Zoo li no ces uas koj cog taum koj nyuam tuaj xwb, koj yuav cog qhov ntau li os? Kuv cov me me xwb, cov ib nyuag ntav thooj xwb. Ib ntav thooj yom? Ua ces cog kom thoob thaj no xwb lossis cog rau sab tid? Cov qoj me me xwb. Cog no xwb los? Cov lawv cog pob kws tas lawm. Qoj me xwb ces thaum ces laus laus ces es coj mus cog peb. Yog na, es tau ib puas txhiab ces ho tau mus yuav ib yam khoom uas yus xav yuav. Yus tsis muaj ib qho txiaj ces twb tsis tsheej. Laus ces tsis nom tsis hwj thiab ces yus twb tsis muaj dab tsi. Yog li mas pog. Lam cog tias ho tau ib thooj xav ib thooj, coj mus ib puas txiaj xav tau. Kuv tuaj txog no los pom koj txom txom nyem ces hlub koj twb muab tsis tau dab tsi, saib saib, saib puas, kuv tshuav ob peb lub thaj nyob pem no kuv nqa ua, nqa lub thaj rau pog. txhob muab na, nqa mus na me ntxhais. Twb tsis muaj dab tsi ces muab thaj rau koj. Yuav nqa yus mus na, tsis tau noj ncauj ces uas ho tau noj. Ces yog li mos ua li muab rau ua los tsis tau noj ne. Ntshai tseem luag tseem khwv tau ces mas khwv. Luag khwv tau los tam sim no twb tsis muaj tiaj yuav mos. Ntshai pog. Ua li thov cia koj tau noj. Ua li nej tshav kub li. Peb los si thiab. Cov tsis tau thiab, ob mas ces xwb niam. Neb muaj ib co thaj rau thiab, neb mus neb tsis tau noj si na. Wb yeej yog txhob txwm yuav tuaj noj taug kev thiab. Pom koj ces muab rau koj. Ua li muab rau ua ces neb ho tsis tau noj. Ncauj ces yus taug kev no mus lawm deb deb ces yus tau noj. Mas yus tshaj noj kub kub ne ces nqis dej li os. Ces pog, koj mam ua koj. Mam ua, neb koj mus neb mus ho. Neb mus ncig ua si ces neb mus neb. Muaj sij hawm ces sib ntsib dua pog. Muaj sij hawm ces neb tuaj nws mas thiaj ntsib os, pog laus laus ces yog neb tuaj mas thiaj ntsib los, pog tsis tuaj ces neb tsis tuaj ces neb tsis pom pog thiab. Nyob deb deb ces uas tej zaum tuaj los xyov ntshe pog ib hnub mus ib qho ces tsam tsis tsis, tej zaum tuaj los ces ib hnub mus ib qho tias tsam npua ces ho mus ho tsis nyob hauv tsev, ho tsis nyob lub hav ne ces neb tsis pom thiab mas. Ces muaj moo es tau sib ntsib ces uas yog li mas mus cia ho sib ntsib no xwb ces mas mus cia cov me tub tsev nyob pem os, mus cia neb tuaj nws mas neb los tsev. Thov kom pog ntsib kev noj qab nyob zoo thiab thov kom cov tub lawv los kev xav thiab kom lawv hlub pog thiab. Xij niam lawv ces lawv txoj kev ces lawv hloov tsis tau me ntxhais os, lawv yeej mus lawv li lawm os, kav tus tsis na, tuaj tshaj tiam os, tsis paub hais li cas lawm os. Xij tias na, ces xij niam no kav. Thov kom tom ntej no pog ntsib kev noj qab nyob zoo thiab thov kom sawv daws hlub pog es pog thiaj tsis tu siab. Nws los laus ces tsis paub hais li cas me ntxhais os, ces xij niam. Ces koj mam ua koj, mam ua, neb mus neb ua si, neb mus neb ua si. Tam sim no na yom, tam sim no siab tshaj plaws na yom, siab tshaj plaws thiab cov zos no los kuj zoo li tsis muaj neeg nyob hauv tsev thiab yom, ces cia li pom ib co poj niam rau poj niam tau yom, ces peb mus saib seb zoo li cas yom, ces peb mus yom. Li ntawd na yom, kuv hais tias kuv coj nej mus saib cov poj niam tsoo pob zeb sab tod no na yom, tab sis mas wb twb mus lawm ces lawv kuj hais tias lawv tsis pub wb thaij no ces wb kuj tsis thaij thiab, ces kuj rov qab los ntawm qub chaw no lawm. Es li no xwb yom, pab video no ces xaus li no xwb es cia tias lwm zaug peb mam sib ntsib dua lwm pab video na yom. Thiab kuv nyuam qhuav los ua ces tsis paub hais lus thiab ces kom tus ntxhais no los hais lus ntau ntau pab hais lus rau hauv xwb yom. Es muaj dab tsi ces tham rau lawv. Ib tsoom saib sawv daws, ua xws li hnub no wb tuaj no ces yog lus ces kuv twb tham ntau ntau lawm, los kuv ho muab tham ntau zog lawm thiab ces uas tsoom saib sawv daws nej ho tsis nyiam txog zoo li kuv no los nej ho sau ntawv qhia thiab uas hais rau nej paub hais tias kuv tus YouTube ces kuv ho tsis yog movie na, es kuv ho yog uas thaij txog ntawm peb kev noj qab nyob zoo ntawm zej zog Hmoob, seb lawv sawv daws khwv li cas. Kuv tus YouTube hu hais tias Seev Xyooj Toj Siab ne yom. Ces uas xws li hnub no qhov twg ho tham tau ntau zog los yog hais tias nej cov niam cov txiv nej noog qhov twg ho tsis haum no los ho pab sau ntawv qhia thiab es mam siv siv zog na. Tsoom saib sawv daws, ua tsaug uas tseem los caum wb txog lub sij hawm no thiab, es ho pab txhawb nqa rau wb thiab os na. Thov kom nej ntsib kev noj qab nyob zoo os, sib ntsib dua na.